Hi sathi khan, sob bhal ase na? Acha, apuni khan to thumbnail pra hi sai kena gusise. To ki kuri dibo na, etu moi khan la hat te nohoi. Manu la life to sob Isor la hat te ase. Moi khan to kiman kiman try kurile bi, etu to moi khan la upor te nohoi. To upai nai na. To aji morning brother Kevika to hospital te thakise tai to na. Etu gola operation hoi kena, tai la gola laga hardi, etu te loha hali kena hospital te bohi thakise. To aji morning tai moi khan ke chari kena jai jaise na. Ki kobo aro? To tai khan bosti te loi jabole hoile bi yate pra tai la dada la ghor te bohi thakise tai tu na. Mane hospital te hoile bi tai la dada yate bohi thake. To tai la dada la ghor pra eni prarthana kuri kena bosti te loi jabo koi kena tai khan pra clip chotu moi ke pathaise. Moi bi aji morning olop deri news hunise na, kele moi bi bahar te jai kena thakise. To tai tate jabole bi para nai moi tu. Hoile bi tai khan pra chotu clip banai kena pathaise. Hoile bi etu khan clip video bitor te gusaise koile tu garba hoi jai na. Mane YouTube khan pra remove kuri de, nohole bi ki ki albal kuri diye, etu karne moi video to apuni khan ke nadekhabo, hoile photo, eni side te photo ekta duita apuni khan ke hali kena rakhi dibo koina etu bi janai di ase. To asol moi apuni khan ke kobole mon thaka to kiman manu pra apuni khan para laga hisab pra kiman kiman amount hoile bi brother aro bhoni tai duijon ke, tai jon dukh pa time te, hospital te thaka time te, kun logote bi jabo napari kena iman dukh kuri kena boha time te, apuni khan pra prarthana kuri kena kiman kiman hoile bi tai duijon ke help kuri di kena ase. Moi khan to eku apuni khan ke dibole nai, hoile bi Isor pra apuni khan ke dangor blessing dibo koi kena bisas dangor rakhi kena apuni khan ke koi di ase. Aro ki kobo na, etia etu apuni khan etu video sa tu tai khan tu etia tu adha rasta te bi thakibo. Moi bi para tak tu video etu pa time te jaldi banai kena etu hali di ase. To ki kuri dibo na, eni apuni khan bi prarthana te aro brother hospital te thaka time te apuni khan prarthana kuri dia nishina. Aro tai la family khan ke bi prarthana te yad kuri dibi koi kena apuni khan ke request kuri ase. To etia tu tai laga maiki aro bacha khan he hoi jaise, etu karne morom pra bishi bar tu tai laga maiki aro bacha khan karne prarthana te yad rakhi dibi koi kena request kuri ase. To kotha to bishi kobole mon ase apuni khan ke, hoile bi aro enika problem te kotha hi ki bi noko hoi jai na. Etu karne enika hi ase. To aro moi khan enika dukh pa manu khan na, enika khan ke aro moi khan future te bi aro enika mili kena help kuri thakibo koi kena apuni khan ke janai di ase. Aro plus apuni khan ke request bi kuri ase. Enika bhal kam kuri thakibi de koi kena apuni khan ke request kuri ase. To biya napabi, kotha alta palta hoile bi kile mon bi aram bi nai na. Main to tai ICU te thaka time te moi second, third update dibole jaise to tai la maiki moi khan bahar te bohi kena video banaise na. To tai la maiki to log kuri kena aise koi thakise aro tai to olop condition to bhal ase. Bhat khan to khabo napare hoile bi soup khan to khabo pare ase aro kotha bi tai khan ke kuri ase koa to iman bishi khushi pai thakise hoile bi. Main to enika hoise koise to tai laga etu gola laga hardi na. Etu spinal cord matha tak ahe tu na pura join na, to etu part te tai la hardi tu, etu Nagamese pra ki koi najane hoile bi, ni kobi expire hoi jaise tai la hardi tu. Expire mane norom hoi jaise koa na. Etu tai la hardi, gola laga hardi tu norom hoi jaise koise. Etu karne etu operation kurina loha hali thakise. Etu norom hoa tu takot rakhibo karne na. Etu hi tai la din thakise naki? To eku upai nai moi khan na. Para tak apuni khan kiman parise, moi khan kiman parise, moi khan bi para tak to. Etu dunia laga te manu kiman try kore, etu to sob try korise moi khan bi. Hoile bi upai nai. Tai la din hi thakise. Tone brother, moi khan ke biya napabi, aro bhal para jabi koi kena apuni khan ke etu koi di ase. Aro family members apuni khan ke koi ase ki bishi thanks. Apuni khan pra enika tai ke nijor bhai nishina, nijor dada nishina, nijor bacha nishina bhabi loi kena enika tai ke help kuri di kena, tai la operation bi para tak to last bhal para kuri loise. Hoile bi koa nishina ki koi dibo aro na. To etu ase aji moi la video to. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi la next video te log hobo de. Bye bye.